Puilano jotono khulumung yapharo tei sari kaham. Tabuk sanja 5:30 tam tongo. Chwng miya o oro phai nai thang paikha, jehetu khwnani salo chini Bubagra Bir Bikramni death anniversary. To abono bini achaima sal tei bini thwimani salno Maharaja Bir Bikram Welfare Society bisi brumno khlai phai tongo. To aboni bagwi phainai 17 May khwna kwlaio, jehetu bini death anniversary phai tongo, aboni bagwi chwng tini miya o phai naiphaimani pore nukha je obo bolong, hwnkhe chwng logi logi no MC o thangkha, MC o thangwi aro khoroksa chini sir Dilip Debbarma hinwi tongo, bo bai malaikha bo. Chwng puila oro MC, oro tamnai o simlango hapai phuru chwngno bo chini yak romwi chwngno o samungni proti khlai help khai phai tongmani. Abono sana muchungo aswk bosor rigwi sajakmani pore kisan por kisa, kisan por kisa se mane ekto slow khe step najak tongo oboni proti. Lama sramkha thikno, building rokno rong rwkha, bwkha khub tongthokha, aphuru light bo rwjakha. Kintu tabuk miyani dino phaino phaimani pore bolong, oro borok khoroksa mwrwknai tongo, logi tei pun tongo bini, bwkha onek kosto nangkha, karon obo aswk juddo khaimani ki bono pun digena bagwi. Thik ase, bo simlang obo mwrwk tongo, oro tongo, obo kaham kok, obo mwrwknani jate bui hamya khibi maya moto, kintu obo hai rok nugwi khub dukho nango. Obo kaisa thanai wngkho, chini bosor dui ek swkang chwng johon te oroni chini mayor sir no tubui oro chini Bubagrani death anniversary no birthday o tubuphuru bo niji sajak media rokni bwskango je obo Tripura ni nini smart city ni under o kwlaio. Kaham khe simse obo naikoljak tongma hai wng tongkha. Obo ang kha khai obo dayitto ani siming ya, chwng jotoni bagwi no hwnwi. Karon obo chini mukumu, chwng jodi kubui no chwng Bubagra bosongni ba chwng Bubagrani chini wngkho Rajbari wngkho chini Udaipuri ma wngkho, obo jotono Bubagra songni khlai kwlangmani chini 14 Debta bari wngkho. Chwng jodi obono chini mukumu, chini hamjakmung rwi mano hwnkhe chwng obono tamni rwi maya wngnai? Hwnkhe ang bektigoto khlainani bo ani pokhe aswk sombob ya, jar karone thanai bisio bo ang bini death anniversary onek simple khe ang just phaiwi khum simi bokphai mankha, ani logi tei koyek jona bai songbo phaikha. Hwnkhe taklai bo obo haino wng tongo ani nijini kichu personal problem ni bagwi, ani rang rini biyal ni bagwi ang taklai bo kotor khe khai maya. Agini hai kirton rok rwi khaima hai khe ang khai maya, ang simple khe no khainai, tobo ang bini proti hamjakmung, ang bini proti je respect, ang phaiwi oro khum phano bok thang painai. So, joto lukurokno obono saklaina muchungo je khwna Bubagrani 78 death anniversary, norok jara Bubagrano tongmungno hamjakmung bini bwkhao tong kono Bubagrani proti hamjakmung hwnkhe khwna phaiwi khum bok phaidi, o gate khula tongnai, angbo tongnai khwna oro. Jotono amsongno kwcharwi hambai.